Nyob zoo tsoom kwv tij Hmoob, hnub no peb yuav coj nej mus siv Hmoob Dictionary Online. Nej mus tau rau ntawm www.hmongdictionary.us. Nco ntsoov .us na, tsis yog .com na. Rau qhov hmongdictionary.com nws muaj nws lub website lawm, peb lub yog hmongdictionary.us. Thawj zaug uas nej tuaj txog rau peb lub page, nej yuav tau register. Thov txim ntau, peb paub tias qhov no yuav muaj tso meem txom nej, tab sis register yooj yim xwb. Vim qhov yuav tiv thaiv cov neeg uas muab lub hom phiaj tsis hais tias yuav tuaj kawm ntawv Hmoob los yog kawm lus Hmoob xwb, peb thiaj li tau tav tsum nej mus rau qhov yuav tau teev npe ua ntej nej nkag tau rau peb lub system mus siv peb lub website. Thov txim ntau uas tsis fab peem nej, tseem tau thov nej teev nej lub npe zwm rau peb lub vas xob loog, nej thiaj muaj peev xwm mus siv tau peb phau ntawv xob nyob rau saum huab ntug no. Txhua leej tib neeg uas paub txog Hmoob yuav tsum paub tias Vaj Pov khiav tawm hauv Nplog teb xyoo twg. Tom qab koj nkag rau peb lub vas xob loog, koj twb yeej mus tau rau Hmoob English los yog English Hmoob, los yog li koj nkag tuaj nrog koj lub cell phone. Peb lub xob li xeeb yeej paub tias koj siv koj lub cell phone nkag tuaj, ces no peb yuav tsav koj mus rau nplooj uas siv lub cell phone tau. Nyob rau ntawm kev uas yuav zwm lus mus nrhiav, koj pib ntaus xwb, nws yeej xub xub pib nrhiav ua koj ntej. Twv saib lo lus koj xav txheeb yog lo twg. Thaum uas koj txheeb tau lawm, koj lo lus tawm los, yog koj khob lub paj taub, ces nws yuav nyeem rau koj mloog. Pov hwm. Yog koj xav kom nws nyeem kom tag nrho rau koj mloog, ces koj dov mus rau hauv qab kawg kiag. Nyob rau hauv nws yuav muaj qhov tias read all text, ces koj khob qhov ntawd ces nws nyeem tag nrho cov ntawv no rau koj mloog. Ho yog koj tsis xav mloog, txog tog koj khob qhov tias nws pause, ces nws yuav nres. Ib pliag ces yog koj rov qab mloog los koj rov qab khob qhov play, ces nws play. Ho yog koj rov qab khob qhov hais tias play all no ces nws yuav pib tau hauv tuaj. Poj yawm txwv txoob los pov hwm pov yoos hu puj yawm txwv txoob. Nyob rau ntawm cov lus txhais saum peb lub vas xob loog no, peb xyaum tim yeej xawb qhov kom yooj yim tshaj plaws rau koj. Yog muaj ib lo lus twg koj xav paub tias nws txhais li cas, koj tsis tas mus ntaus rau saud los yeej tau, koj cia li khob, click los yog touch xwb ces nws yuav cia li nrhiav rau koj, nws txheeb kiag lo lus ntawd tawm los rau koj. Tsom kws saib xyuas Tsis hais koj khob mus rau nplooj twg, lub paj taub yuav caum koj mus rau nplooj ntawd. Ces koj yuav xav kom nws nyeem rau koj, ces koj khob lub paj taub xwb ces nws yuav nyeem rau koj mloog. Tshwj tseg yog koj mus rau qhov English Hmoob, thaum koj mus nrhiav lus Meskas rov los rau lus Hmoob, ces lub paj taub yuav keeb tsis tau koj tus lw. Tab sis yog thaum koj tig hlo rov los txheeb lus Hmoob no ces lub paj taub yuav rov tawm los. Koj yuav kom lub paj taub nyeem rau koj ces nws yuav nyeem rau koj tib yam nkaus. Green Hmoob saib xyuas synonym tsom kws saib thiab xyuas ua tib zoo saib. Nyob rau saum daim phiaj hau, peb yuav muaj ntau qhov xaiv txhem rau nej xaiv. Nej yuav xaiv tau qhov hais tias expanding search los yog Hmoob English, Hmoob English mini and English Hmoob mini. Qhov mini no ces yog nws, thaum nws nrhiav rau koj ces nws yuav tsis nrhiav ntau ntau, ib pliag peb mam mus rau qhov ntawd. Qhov expanded search no ces nws yuav nrhiav rau koj tsis hais tias lo lus koj xav nrhiav ntawd nws yuav nyob tom hauv ntej tom qab tom hauv paus tom ntsis los nws yeej nrhiav tawm los tib si rau koj. nyob rau nplooj no, ces nws yuav muaj ib ntsug xwb. Yog li ntawd txhua qhov uas koj txheeb nws yuav nyob rau qab tag nrho, tsis hais cov duab cov paj lug cov dab tsi los nyob rau qab tag nrho, ntawd koj tsum dov mus rau hauv qab koj thiaj pom txhua yam. Yog li koj mus rau nplooj uas nws hais tias mini xws li Hmoob English lossis English Hmoob mini na, ces koj mus rau ob nplooj no na, ces nws yuav tshab txhais lo lus uas koj txheeb xwb. Nws yuav tsis muaj qhov tshab txhais lub ntsiab lus rau koj. Thaum no no ces nws yuav muaj ob ntsug, ntsuj laug thiab ntsuj xis. Ntsuj laug ces yog cov lus tshab txhais, ho ntsuj phab xis tod ces yog cov lus uas nws qiv los xws li lus Thaib, lus Suav, lus Nplog, lus Meskas, thiab cov duab thiab cov txhiaj txhais thiab paj lug nyob tag no rau ntsuj phab xis. Thaum koj nyob rau nplooj no, koj yuav nyiam khob lus Hmoob lus Meskas, txheeb tshawb ntxeev nphau mus los li cas los xij, nws yeej tseem tsuas tshab txhais lub lo lus rau koj xwb, nws tsis tau piav hais lub ntsiab ntawm lo lus no rau koj. Yog koj xav paub hais tias nws lub ntsiab lus yuav txhais li cas tiag, koj tsum tau rov qab mus rau tom qhov uas nws txhais tag no rau koj. Ho yog koj ho xav mus rau lub mobile page los koj yeej mus tau tib yam nkaus nyob rau ntawm no. Ces thaum koj mus txog rau lub mobile page tod lawm nws yuav zoo nkaus, yuav zoo tib yam nkaus li thaum koj siv koj lub phone nkag tuaj. Txhua yam tom uas thaum koj lub phone siv tau li cas ces nws siv tau tib yam nkaus li ntawd, xws lub paj taub hais lus los xij, kev tshawb txheeb mus mus los los, khob nias qhov ub qhov no xwb los nws yeej tseem ua hauj lwm tib yam nkaus li. Originate from Chinese. Tus neeg tsis tau muaj txwj nkawm. Cov ntxhais no tseem tab seeb tag nrho. Cov ntxhais nuav tseem taab seeb taag nrho. Green Hmoob. Taab seeb. Originate from Chinese. Yog li koj xav cheem tsum lub paj taub kom txhob nyeem ntxiv lawm, ces koj mus khob qhov tias pause, ces nws yuav tsum tsis nyeem ntxiv lawm. Leej hauv qab no koj yuav dov tau mus mus los los, nws qhia tau rau koj tias lo lus uas koj txheeb ntawd yog lub yeej los yog los qhov twg los. Piv txwv li peb cov lus Hmoob feem ntau yog los ntawm lus Suav los, ces koj yuav pom hais tias lo lus ntawd lub yeej los yog los ntawm lo lus Suav tus ntawv twg kiag los. Lus Thaib lus Nplog los muaj, lus Meskas los muaj. Piv txwv li lo lus Meskas thaum koj nrhiav tias nqe no ces nws yuav yog qiv ntawm lus Meskas los hais. Nyob rau nplooj ntawm no yuav qhia koj ntaus ntawv thiab nyeem ntawv. Nyob rau nplooj ntawm no koj yuav maj mam ntaus ib lo lus zuj zus zwm mus los tau, ho li koj yuav mus txiav tom tej los pov rau ntawm no los tau. Tom qab uas koj ntaus tag koj tsum xub xub khob qhov tias process ua ntej qhov tias read all, nws thiaj li nyeem tau. Ho yog hais tias koj ho mus txiav tom tej los xws li ntawm no, ua ntej tshaj plaws koj xaiv cov lus uas koj xav kom nws nyeem rau koj, ces koj txiav coj los pov rau ntawm no. Tom qab koj pov tag no, koj tsum ua zoo saib seb nws puas sau ntawv sib txuas xws li taub hau. Taub hau yog ob lo lus rau peb na, ces koj tsum muab nws kho kom zoo zoo. Ho qhov uas nws ho muaj qhov khoob li no los koj muab kho kom zoo rau. Nws ho sau cov qai qaum cab cab ntau dhau los koj kho kom zoo zoo. Li no nws thiaj li nyeem tau txhua txhua lo lus rau koj. Hais zoo li kuv zoo li os Yeeb, vim yog peb Hmoob puj mus Hmoob Yawm txoj kab tshoob ntog los poob kev ko ntog. Thaum koj mloog txog tog, yog tias koj xav cheem tsum nws los koj yeej cheem tau tib yam nkaus. Niam pom qab thov zog txog li thov tis raug laj tub laj li yau neb li tuaj sawv lawm tib ntuj nrais rau lawm kuv niam kuv txiv qab plaj xab ntshe tus plaj tshoob kev ko ces yuav tso rau neb nrog pab. No tod yuav qhia nej yuav kho tus ntawv uas ntaus yuam kev li cas. Peb Hmoob Dictionary Online muaj qhov spelling check rau nej tib si. Peb muaj ob hom, koj ntaus tag es koj mam li check puag tom hauv paus tuaj los tau. Ho koj ntaus tag xwb lo lus twg yuam kev lawm, koj yuav pom ib kab ntawv liab liab nyob hauv qab. Lo lus ntawd koj paub tias koj ntaus tsis thwj lawm, es koj cia li right click lo lus ntawd es kom nws kho tam sim xwb los tau. Tib yam nkaus. Ntawm no ib liaj txheej kev kho uas yuav tshawb puag tom hauv paus zuj zus tuaj mus. Thaum koj kho qhov spell check ntawd lawm ces nws yuav tawm lub me nyuam window no los, ces nws qhia koj lo lus twg yuam kev, yuav kho ib lo ib lo zuj zus puag tom hauv paus tuaj mus until koj kho kom tag koj cov ntawv, koj cov lus koj ntaus rau hauv no, txhua txhua lo lus uas yuam kev ntawd koj muab kho kom tau zoo zoo lauj ces koj mam li ok. Los yog cov lus koj ntaus rau hauv nws yuam kev tsis puas tsawg lo, muaj lo puav xwb, es koj ho tsis xav mus tshawb puag tom hauv paus tuaj no los koj cia li mus nrhiav cov lus uas nws muaj kab liab liab hauv qab ces lo lus ntawd yog lo uas koj ntaus yuam kev lawm. Koj cia li right click lo lus ntawd xwb ces nws yuav qhia rau koj hais tias lo lus ntawd uas koj ntaus yuam kev ntawd na yog lo twg. Ces yog hais tias nws tsis muaj nyob rau hauv qhov list es nws pop tawm los ntawd, ces koj ua zoo saib seb kab lus ntawd yuav ntaus li cas koj mam mus kho rau los tau. Tab sis feem ntau mas nws yuav qhia rau koj, tab sis nws yuav qhia tsis tau rau koj 100 percent hais tias koj xav ntaus lo lus twg thiab na. Nco ntsoov qhov ntawd. Kawg no, yog hais tias nej ho muaj lus nug lossis pheej xav kom peb txhim kho dab tsi ntxiv, nej sau ntawv tuaj qhia peb tau. Ntawm no peb muaj ib daim form kom nej sau ntawv tuaj rau peb, siv daim form no. Nyob qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm daim form no yog plaub tug lej hauv qab. Plaub tug lej ntawd peb nug nej vim hais tias peb tsis xav kom lawv tuaj khos xas nas ntau ntau rau peb, ces ntawd peb thiaj tso qhov no los tiv thaiv. No yog 1975 Vaj Pov khiav tim Nplog teb xwb. Kuv ntseeg tias txhua tus Hmoob yuav tsum paub txog qhov no. Nyob rau ntawm peb daim form no, thaum nej pib ntaus ntawv xwb nws yuav qhia kom nej ntaus tib yam nkaus. Yuav tsis qhia lus Meskas rau nej lauj, tab sis ntawm no yog peb Hmoob ces nws yuav qhia nej ntaus ntawv Hmoob li cas na. Qhov kawg nkaus no peb yuav muab ob peb sob kawm lus Hmoob ua yam ntxwv tseg rau no rau nej tau kawm. Yog hais tias nej xav tshau txuj saib nej paub lus Hmoob ntau npaum cas, nej mus rau nplooj no, mus tshau saib nej paub lus Hmoob zoo npaum li cas. Kawg pes tsawg los pheej tsis kawg li. Zaum no xaus nkaus rau ntawm peb Nplooj uas tso lus tseg. Yog tias nej leej twg xav tso lus rau peb, ces nkag mus rau Nplooj no, tso lus tseg rau peb tib yam nkaus, 1975 Vaj Pov khiav xyoo twg yog qhov tseem ceeb. Yog nej tsis ntaus tus lej no, nws yuav tsis xa. Tos peb ho tso qhov no los vim peb tsis xav kom muaj ib co neeg sij tuaj mus tso qhos xab nas no ntau li ub li no, yog li ntawd peb thiaj muaj qhov no tso rau nej. Thaum kawg no kawg tiag lauj, ua tsaug ntau uas nej sawv daws tuaj siv peb Hmoob Dictionary Online. Nyob zoo sawv daws.